Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia nayrïri p'iqinchiri Undarico Pinto yatiyawayarakiwa, utjaskakiwa jisk'achawi campesinos jilatanakaru, kullakanakaru. Ukat kunata, akaxa coca akullipxatamata. Kunarsatatixa chimp'untasiwayki Ley contra el Racismo y toda forma de Discriminación kamachiruxa, juk'a chillqtawinakakiwa anchhitkamaxa uñjasiwayaraki. Denuncias puriskakitapawa discriminación jisk'achawinakatxa sasaw yatiyaniwayi viceministro de Descolonización Félix Cárdenas irpirixa. Ukhamarakikiwa ex líder Confederación Sindical Única de Trabajadores Campesinos de Bolivia, CSUTCB, Undarico Pinto jilataxa denunciawayarakitapawa discriminación jisk'achawinakata. Coca akhullpansa jisk'achatakiwa uñjasipxta sasina. Niyakixaya pasiri 24 de mayoruxa amtasiwaychixa Día contra el Racismo y toda forma de Discriminación uruxa, provincianakana irpirinakapaxa qhanañcht'apxarakiwa. Taqikunat suticht'asawa aqhacht'asipxi, yamakiy samatay kalaxra arsusipansa jisk'achatakiw uñjasipxta sasina. Amthapt'asaxa pasiri 2008 maranwa khaysa Sucre markanxa taqi campesinos indígenas markachirinakaruxa jisk'achawayapxi kunaymani ñanqhachawinakampixa. Jay ukatjamawa ukanchasipkakituxa sasaw jilat kullakanakaxa arsuwayapxaraki.